hein, celle qui devait casser la glace. Sylvain, tu es frère? Ah oui. Sylvain Girard, originaire de Trois-Rivières, la ville de la poésie, qui ne se dit pas poète, il se dit... Qu'est-ce qu'il dit? Comment il s'appelle? Un raconteux. Il se définit comme un raconteur, il se dit pas poète. Quelqu'un qui joue beaucoup avec les mots, les émotions. Tu es prêt? Mesdames et messieurs, on accueille chaleureusement Sylvain Girard. Merci Fulgence. Avant que je commence, justement, mon texte est à propos. Il vous dit que je ne suis pas un vrai poète. Avant que je commence, je dois dire que ça fait un peu drôle parce que bientôt, dans un mois, je quitte le pays et pour une période indéterminée. Et avant de partir, je veux quand même dire à Fulgence un gros merci. Parce que Fulgence a été le premier à me donner une scène pour vous faire connaître un peu mes textes. Et Fulgence m'a fait confiance, comme il a fait confiance à beaucoup de poètes et auteurs. Et je voudrais te dire... devant tout le monde, moi, oui, je sais que tu aimes ça, je sais que tu adores. Alors, juste pour Fulgence, merci beaucoup. Effectivement, je suis un raconteux. Je ferai un melting pot de mes émotions et je vous les garocherai sans façon. C'est tout ce que je sais faire, inventer des proses puis des vers. Des mots à l'endroit, quand j'ai le cœur à l'envers, je m'invente de drôles d'univers. Que je sois up ou bien que je sois down, à Paris, Lisbonne ou dans le Chinatown. Je suis un gribouilleux de cœur qui dessine ses joies et ses douleurs. Si parfois j'ai quelques rancœurs, je vous en ferai la faveur. J'écris ma vie, mes rêves, puis mes tripes, comme un noyé qui toujours s'agrippe. J'ai jamais cru avoir la réalité, ni la vérité, mais je continue de chercher. Sans savoir si vous allez aimer, je vous l'offre pareil, avec sincérité. Je suis un mélange de tout ce que j'invente, un mélange de ce que j'haïs, puis de ce qui m'enchante. Alors, le prochain texte, honnêtement, est-ce que je suis up? Est-ce que je suis down? Est-ce que je suis fucké dans ma tête? J'étais un peu tout ça ce matin-là, parce que j'écris souvent le matin, et le soir, et la nuit. Ça s'appelle « Choses », parce que la vie est pleine de petites choses. Poussière de sourire sur les froides dalles. C'est inutile de mourir pour se faire la malle. Couleur d'inspiration pour survivre encore dans les nocturnes chansons qui habitent mon corps. De simples bagatelles remplies d'éternité, de douces ribambelles pour ne pas sombrer. Des choses, petites choses, parfum de rose ou rythme de prose, des choses, pas grand-chose. Pour que l'on ose, qu'un cœur se repose. Des choses, si peu de choses. Une errance de folie en des lieux nouveaux. Un espoir qui grandit et qui, comme les chevals, galope au grand trot. Revenir de la lune pour regarder la nuit. Aplanir toutes les dunes pour étouffer tous les bruits. Un amour qui respire dans un coin du cœur et accepter de souffrir sans renier le bonheur. Des choses, petites choses, parfum de rose et rythme de prose. Des choses, pas grand-chose, mais pour qu'un cœur se repose. Des choses, si peu de choses. Des mots qui s'évadent dans l'ombre du ciel,
une âme en marmelade qui se barbouille de miel. Créer ce qui n'est pas, des impossibles à naître. Compter l'amour tout bas pour ne plus disparaître. De petit, il était une fois pour remplir les esprits, pour taire mes propres effrois et pour m'inventer une vie. Des choses, petites choses, parfums de rose et rythme de prose. Des choses, pas grand-chose, mais pour que l'on ose et qu'un cœur se repose. Des choses, si peu de choses. Dans mes saints délires, partager mes visions, pour cesser de mourir, n'être plus que création. Mes larmes me baisent, mes joues en frémissent, mes peurs sont anglaises, et parfois encore j'y glisse. Debout, pourtant toujours, résistant aux envies noires, ce fardeau nommé amour, je le murmure en au revoir. Des choses, petites choses, parfums de rose, rythme de prose. Des choses, pas grand-chose, simplement que mon cœur se repose. Pour qu'il ose si peu de choses. C'est pas mon. Je suis un très mauvais vendeur et c'est pas mon genre. Je suis pas ici pour faire de la vente. Mais comme je vous ai dit, je pars dans un mois. J'ai quelques bébés encore qui me restent. Alors si vous voulez venir me rejoindre sur mon Facebook, Sylvain Girard. Vous y verrez quelques textes que j'écris quelques fois, genre tous les jours. Et vous aurez aussi des liens si jamais ça vous intéressait de vous procurer un de mes derniers bébés que malheureusement je ne pourrais pas emmener avec moi dans mes nouvelles aventures. Alors je fais une petite pub. C'est pas mon genre, mais je me permets ce soir. Je profite de la tribune. J'aime ça ce mot-là, tribune. Mort et vie. Le ciel obscurci par la noire fumée qui s'élève. Le sol tremble sous les sabots des chevaux gris. Et lorsqu'enfin les cris et le tonnerre s'achèvent, la faucheuse arrive, voit l'horreur et elle sourit. Des hommes par centaines gisent sur le sol rouge. Les lances sont frappées fort, les boucliers éclatés. L'agresseur avec soin transperce tout ce qui bouge. Il ne cessera que lorsque toute vie sera exterminée. À ses côtés, la faucheuse marche et ramasse les restes. Il ne la voit pas, mais il entend qui rit dans son cœur. Il la déteste. Il voudrait faire disparaître cette peste, mais elle l'accompagne dans la nuit de ses propres terreurs. Au loin, il voit un enfant accroupi qui pleure, effrayé. Il s'approche. La mort, toujours auprès de lui, rigole. L'enfant lève les yeux vers l'homme et cesse de pleurer. Dans le ciel, de noirs corbeaux crient et s'envolent. La mort se frotte les mains, prête pour ce nouveau festin. Le chevalier lève son arme qui a versé tant de sang. L'enfant se lève, sèche ses larmes et attend son destin. La mort trépigne d'impatience. La rouge larme descend. Et dans l'obscurité grandissante, on entendit un cri. Au sol, agenouillé, l'homme pleura sa misérable existence. La mort continua de hurler sa rage. Cette fois, c'était fini. La lame plantée dans le sol ne causerait de violence.
L'enfant par sa candeur avait su vaincre la froide cruauté, et d'un simple regard empli de tendresse, le chevalier fut battu. La mort s'éloigna, folle de rage, le tueur avait été dompté. L'amour cette fois-ci avait été plus fort et avait vaincu. Le royaume rebâti, le peuple chantait au roi des louanges. Durant plus de 1000 ans, le bon maître régna sur ses sujets. Ce souverain, au cœur pur comme celui des célestes anges, ce roi, enfant, épargné de la mort, répandit partout la paix. Et loyal jusqu'à la fin, l'ancien agresseur marchait à ses côtés. Lui que la faucheuse avait tellement longtemps poursuivi, auprès de son monarque, de son ennemi, son âme fut libérée. Car pour vaincre la mort, il savait que la seule arme était la vie.